Yes o, yes o, yes o, yes o. Man, this weekend na week of joy, you understand? But so, e get wetin limit my joy wey dey make me dey vex. E good make person dey current o, you understand? As I never blow, I come dey reason say, but this Davido wedding, this marriage, I say I go enter Lagos. Make I go create some content. And even though say na gate I stay or na fence I stay, na the street I stay, anyhow, anyhow. Oh, but now I dey for Facebook o. As I dey for Facebook, I come hear say, ah, the asoebi dey fly. People dey say, ah, na black. Some say na ash, na this, na this, different, different, different color. But now I get information say one of the material na like this one. I wise that. Now I go borrow money. Borrow money. Borrow money, say this material, just because of Davido, this material I must sew am. Go take loan for bank. Borrow money. As I borrow money for there, I get this material. Say this Davido marriage. But na, e good make person dey get information. They say information is powerful. Yes, now. With the moment I know say this material dem wan use, I go. I borrow the money. To sew am become wahala. Yes, now. To sew am to become wahala. I go carry block for site. Carry block. Carry block. See my hand. See my hand. Carry block. So I fit raise money, sew this material wey I borrow. Now I sew this material. You know the worst part? Sew the material, no transport to enter Lagos. About Davido. No transport to enter Lagos. How I want to enter this Lagos? Find way, find hustle, hustle, hustle. Nobody wey I no call, my friend, everybody turn me down. Say, no, this Lagos, this Davido, I must surely go. After I don hustle, buy material, hustle, so I come dey for Asaba. Say, no way. Davido Chioma, we die there. Eh, na? But wetin happen? As God dey have it, now I go try beg, I beg money, beg money, dem knack me money, enter night bus. Enter night bus, bang, I land for Lagos. As I land for Lagos, now I see my face, my phone, oh, update. You know me the update, brother. You know wetin be update? Chief priest, chief priest, chief priest say if you don't get 1 million, no be by say you be content creator, say you get 1 million, 1 million followers. No near there, oh. I come think say na joke, oh. He say if no be by 1 million follower, all content creator wey never get level, wey never chop belle, we no wan see you for that place, oh. But I take give up, oh. But based on logistics, based on whatever, I say no, but only see enter. But that update wey chief priest drop, wicked man. People like us wey be say we no even get followers. Na my family member dey follow me, my neighbor, my debtor, people wey dey owe money dey follow me. So that if they look at me, I don blow. My family people, even my enemy, all of them dey follow me. Now the guy say, even though no be by 1 million followers, as chief priest knack that update, na sweat catch me o. Finally, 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 now we land for the venue. But chief priest, did he really say that? He talk am na. The video dey, he talk am na. No, no, just the video na. I don't understand. He talk am na. Like, he say, no be by 1 million followers o. We no wan see you, they no invite you. That means other governors wey dey there, they should have Na billionaire, man. You no see wetin happen for that place. They for talk say no be by chief priest o. If you don't get, Make I tell you wetin I dey talk. All fingers are not equal. Yes, na. Make I tell you wetin I dey talk. You know, now I tell land for that place o. As I land for that place, you see this native wey I, you understand? E red o. E get the way they take sew am no be here o. As I enter that place, brotherly, the trek wey I trek before I reach the venue, no go there o. The trek wey I trek, no go there. But as I reach here, you know wetin I do? You know wetin I do? Wetin you do? I come become security man. I try to become open gate. I no even qualify to open gate. I say, "Go back. Go back." I say, "Look, I even think that this thing be the IVO. So if you just show them this thing, so you go." As they say this one, they say you want to smell poverty. Obola, I dey for gate. I dey gate, dey gate, gate, gate. Dey open, people dey come, dey open, people dey come. They no say allow me enter. As me and you dey talk so, still dey for Lagos. Na transport I dey find make I take come back to Asaba. Yeah. Transport na I dey find. Na for gate I take see P Square, Peter. I say for gate, I do like this. And I maybe Sonny Gaga, no, Sonny, there's no be Sonny Gaga. You dey sell gbogbo garri. If you fit go Davido house now, make you beg am dollar, make you. Suspect the just cause I don dey stranded. Eh na, I don dey stranded for Lagos. As I wan take fall back to base, na e just dey so. You understand? And the worst part, na because of that marriage. I no know say slippers get size. Na take sew this native. Na how I want, na how, wetin I wan use this thing? And me, I no dey wear this kind of native. I never blow, I never. Wetin I wan use this native take do? Davido, I beg you, anywhere you dey, remember me. I dey stranded. I swear you dey so, I dey stranded. Na the love and the passion wey I get. I say, even though say I no fit qualify, I know say I no fit snap picture, make I just dey for distance. Davido! Hey, na Chioma. Make I even say na joke o. I no know say wetin chief priest talk say, no be my 1 million followers o. No near o. Sometimes e good make you dey hear advice o. No be everything dem tell you take true say, na math, na math, na math. You know people wey dey bounce for that place. Even people wey dem don chop belle full. Na so I see one of my, e get one of my senior colleagues wey be say I dey trip for. If I see, I say, I go dey dobale. MC Bakari. MC Bakari, with all the Niger Delta attire, he enter machine o. He leave the convoy, leave all the motor, enter machine. Say, eh? Now they bounce MC Bakari, na there I take give up. You mean now? They bounce am. Me, when I do security, when I do gate man, I come begin carry shoe. Come dey, I meet, I buy polish, begin polish people shoe. But then they feel like me still yet. They bounce MC Bakari. Bros, they bounce, they bounce. Now I come remember, say, who is me? Who be? Who be Sayo Gaga? Who be Sayo Gaga? Sayo Gaga, who be you? Oh, but no be my native. Forget that thing. No be my native. Say, I really, no be my native. Yeah, yeah, yeah. But men finish for that place. But see dollars. Men See dollars. See dollars. We dey for outside, dollar dey sent. So wetin go make federal government believe say country dey hard if they watch the video of that wedding? That thing no be say na matter of federal government, na dollar matter na. No, I said if federal government watch that video, wetin go make them believe say country hard? No, no, say na billionaires doings na. Eh? Na billionaires doings. Eh? E get as money, you know that place no be for my mind. You understand? That be no be say you buy wear native or you get London baby like me, no be by that one o. So that be the matter now. As like this now, I dey Lagos. You understand? If no be one thing, one thing, I for come and hold on, make I tell you one thing. Just hold on. You understand? So like this now, I dey Lagos. I got this stranded. Help me. Forget the native. Eh, now. So one money where one person, where federal government fit take solve, or even if three quarter of Nigerian problem, that money they take am go wedding yesterday. Na so e be o. So na the matter we dey like this o. Na the matter now we dey like this. See wetin Davido matter don put me put. I think say na my content. I know say I be content creator, I be content, I be Sonny Gaga, Sonny Gaga. Wetin you go do be say make you enter street Lagos now. Enter street, go beg. Because if you dey Lagos, reach next tomorrow. The worst part, I don call one aboki when I go buy this native for that place. He come tell me say, "Yeah, why you tag am? Now you be billionaire. I see you dey swear for dollar." Let me be o. Then he rob me. You know say na this thing, then he rob me. I beg, I beg, oga. So na so e be. Make una help man, you understand? Make una help me. So na so e be. So Davido, one love. I paste your account number there. You know, if I paste my account number, my village people they go see am. Let me come Paste your account number for people wey go help you come back from Lagos. So the Gaga TV, make una help me, you understand? I beg. Okay. So follow me.